Ceci est un message pour Miss Algérie. Walaɣ belli iḥqer-ikem yiwen lqaḍi akkenni. Meḥsub tu es harcelée matin, midi et soir, ad d-yesṭebṭeb ɣur-m même tard dans la nuit. Ilaq ad teẓreḍ kan belli mačči weḥd-m i telliḍ, aql-i yid-m. Nekkini, je suis loin d'être un Messi, Messi meḥsub, encore moins Miss ou Mister Algérie, lliɣ d Miss tmurt, et c'est déjà beaucoup. J'étais le coupable idéal, asmi lliɣ di tmurt. Anda tella lqaḍiya, ur s-d-ufan ara tifrat, Miss tmurt, ad sen-iniɣ ḥadir, xas akka ɣiyabiyan, kina nesɛiḍ 5 snin dadi, ad sen-iniɣ ɣef wacu, kina tɛawneḍ flan, ad sen-iniɣ merci pour la reconnaissance, ciṭ kan akka ad d-uɣalen ɣur-i, Miss tmurt, ad sen-iniɣ d acu, ḥadir, xas akka ɣiyabiyan, atan tesɛiḍ 6 snin, ad sen-iniɣ ɣef wacu, akken a weldi, keččini tesɛiḍ atriku yeččur d les étoiles, tugiḍ ad ɣ-tezzenzeḍ yiwen lmatch, ad sen-iniɣ merci pour la reconnaissance, ciṭ kan akka ad d-uɣalen ɣur-i, Miss tmurt, ad sen-iniɣ ḥadir, xas akka ɣiyabiyan, ad sen-iniɣ d acu daɣen, akken tesɛiḍ 6 snin n lḥebs, ɣef wacu daɣen, akken theddreḍ yiwet n langue nationale et officielle, ad sen-iniɣ y a pas de souci, à partir d'aujourd'hui, ad hedreɣ une langue ihi qui n'existe pas. De toute façon, imir-nni icbeḥ-it isefra. D acu ara m-iniɣ a yelli-s n tmurt ihi? D annect-nni i yeǧǧan nekkini imir-nni, j'étais contraint, obligé de quitter tamurt-nni. Mi tenniḍ a Miss Algérie, imir-nni déjà ulac les visas, mais j'étais contraint ad ruḥeɣ, obligé, tḥettem fell-i, ihi ṭṭfeɣ-d tafyukt neɣ ibuṭi, akka tettwaliḍ ihi, yeffi ibuṭi-nni, ama ijaḥ, uqbel ad jaḥeɣ nekkini, ijaḥ ibuṭi yis-i. Umeɛna mačči weḥd-i i d-ruḥeɣ imir-nni, parce que yedda-d yiwen akudi, c'était un pied noir, ama ula d netta yesɛa problème akked le FLN am nekkini ass-agi, isem-is Christophe. Dɣa ttsuɣuɣ dinna, Christophe! Christophe! Ufiɣ nnwaḍer-is, dɣa ugadeɣ, rniɣ ciṭṭaḥ, ufiɣ ivista-is, mbeɛd ugadeɣ, armi walaɣ, nniɣ-as ahat dayen, waqila tečča-t Lacoste, umeɛna mačči weḥd-s, ufiɣ tifyukin tiyaḍ, ziɣ mačči weḥd-neɣ i d-nruḥ. Lukan ad teẓrem acḥal i tewseɛ tmurt-nni, teččur d lxir, teččur d lfakya, tewseɛ aṭas, aṭas, umeɛna d acu yeswehmen, ulac lɣaci deg-s, ulac wi tt-izedɣen, ad sleɣ i ṣṣut mbeɛd, ur iban d tameɣra, ur iban d yuɣniya, ur iban d leɛyaḍ, neɣ d lǧanaza. Ad ṭṭafareɣ ṣṣut-nni, ṣṣut-nni yewwi-yi ɣer Samadaɣ. Mi kecmeɣ daxel umadaɣ-nni, wehmeɣ amek ttɛicin, a ziɣen d tamdint daxel, d tamdint daxel umadaɣ. D amuqi akkagi, ḍewwren-iyi-d irkelli, muqin-iyi-d akka gata, muqin-iyi-d meḥsub fehmeɣ, nnan-iyi-d d acu-k neɣ acu txeddmeḍ dagi, nniɣ-asen ijaḥ ibuṭ yis-i, ijaḥ ibuṭ yis-i, fuyin-iyi, ufan yiwet tjeǧǧigt akkenni, dɣa seg wass-nni, gardin tjeǧǧigt-nni, mbeɛd ẓẓan-tt, cultivin-tt dinna, mbeɛd muqin-iyi-d akkagi, ḍsan, wwin-iyi, nnan Christophe n Colombe, ata dagi ufiɣ cedden-t ɣer ttejra, serrḥen-as-d parce que ufan yemmut ɣur-s, armi d ass-nni ẓriɣ belli lliɣ akked Christophe n Colombe, axaṭer zik ttwaliɣ-t d azzayri am nekkini, yesɛa problème akked le FLN am nekkini. Nniɣ-as, anwa promesse la fiancée-inu, asmi i d-tefka tajeǧǧigt-agi, nniɣ-as ad zegreɣ lebḥur, ad xedmeɣ aseggas neɣ sin, je vais gagner beaucoup de blé, ad d-uɣaleɣ, wa nexdem axxam, ma ddreɣ, ur yi-teččim ara. Dɣa mmuten si teḍsa imir-nni. Dɣa dinna i yeṭṭef la jalousie Christophe-nni n Colombe. Dɣa ixdem-iyi coup d'état, amek i d-yenna, ini-ak atan yebbuṭi, yerripari, zegreɣ ɣur-s, ad sen-d-nexdem imensi, neggzeɣ akkenni, nekk umneɣ-t am uɣyul, idemmer-it-id, yefla-t, netta yeqqim dinna, rran-as-d tamurt-agi yeččuren d lxir, ɣef yisem-is, tamurt n Christophe Colomb, ma d nekkini, ufiɣ-d iman-iw dans une île. Tagi, c'est une île, mačči aṭas i tt-izedɣen. Ttasen-d ɣur-s quand même kra n zziyyar, neɣ widak i umi qqaren les touristes, meɛna ulac wi yettɣimin. Nekkini, à chaque fois d-yas yiwen, meḥsub teṭṭef-iyi la nostalgie, steqsayeɣ-t ɣef les nouvelles n Xalidun-nni. Nihni tellement ur zmiren ara ad prononsin le xa, semman-as la Nouvelle-Calédonie. Wa Miss Algérie, waḥeq yebḥar-agi akked yeḥbes-agi i d-yekkan gar-aneɣ. S yisem n tjeǧǧigt-agi, neɣ ijaḥ ibuṭi-agi i yewwin isem-iw ass-agi, umi nsemma tura Ǧiḥbuṭ. J'ai trois propositions à te faire. Ldi-d mliḥ imeẓẓaɣ-im, ha? Ldi-d mliḥ iǧeḥbuḍen-im. Tamezwarut, nekkini ṭṭef-iyi la nostalgie n tmurt. Ruḥeɣ si la Nouvelle-Calédonie, aql-i di Fransa. D'accord. Demandeɣ la nationalité-k. Ṣber kan ciṭṭaḥ. Azemmur sɛiɣ-t. Ixuṣṣ-i kan irik. Mbeɛd ad kem-id-awiɣ ad nruḥ belqder à la Californie-agi. Je te promets, nruḥ ɣer yiwet la tribu. Werɛad nettaweḍ, ad d-iruḥ le chef de tribu-nni en personne. Ma yella tcihwaḍ d ikerri, ad am-d-izlu aɛejmi. Uqbel ad tekfuḍ iḍarren n uɛejmi-nni, ldi-d mliḥ ijeḥbuḍen-im, ad d-iruḥ le gouverneur le plus musclé de la planète. Mačči kan d lqaḍi ara d-iruḥen. Ad as-yini, ẓer amek ara wen-d-iniɣ, rnum choisin-as-d azger. Rnu choisin-as-d azger, c'est-à-dire Arnold Schwarzenegger en personne, qui est le gouverneur de la Californie, ara d-iruḥen, ad d-interveni di lqaḍiya-inem, ad isiwel ar tmurt, ad s-yini, ẓer amek ara wen-d-iniɣ, libérer-it-id akk liḥsan yellan di lqaḍi, terrem wid i k-ten-yewwin ar lḥebs. Tagi yiwet. Proposition numéro 2. Ldi-d mliḥ ijeḥbuḍen-im. D'accord. Kemm ad truḥeḍ ɣer l'Espagne. Ad d-taɣeḍ visa ɣer l'Espagne, ad tḥerqeḍ, nekk pareil nruḥ ɣer l'Espagne. Ad neṭṭef yiwen n lbuṭi. Akkenni. Tura ma yella newweḍ ɣer temdint-agi n Californie, akka m-d-nniɣ, y a pas de souci. D'accord? Ad s-naɣ les Indiens, u s-naɣ Schwarzenegger en personne. Rriḥ ma iqis-k, ur ad kem-iqasen akk, rien du tout. D'accord? Tura ma yella meḥsub, akken qqaren ula di vote-nni, ijaḥ i vote-nneɣ di sin, maɛlic, c'est pas grave, ahat ad negri di ttarix d Titanic 2, neɣ ad neffeɣ deg ujernan Le Monde, ad as-inin Miss Algérie akked Miss Tmurt, bɣan ad cergen lebḥer bac kan ad d-awin lqut, yečča-ten lḥut. Neɣ ad s-nsemmi Titanic 2, Titanic 3, Titanic 4, neɣ xemsa di Titanic, neɣ je ne sais pas quoi. Troisième et dernière proposition. Ldi mliḥ iferrawen-im akked ijeḥbuḍen-im. D'accord? Nekkini ɛyiɣ di Paris, kemmini teɛyiḍ di Lezzayer. Acu am nini? Kemmini ad d-nnajiḍ ciṭṭaḥ, nekkini ad ṭṭfeɣ TGV, ttiɛad-nneɣ di Marseille. Amek akka ttwaliɣ, vu ṣṣifa-yagi-inem akked nnivu-yagi, vu nnivu-yagi s wacu ad theddreḍ akked ṣṣifa-yagi i yif Ǧamal-agi ad yesṭebṭuben toute la journée. Donc, tesɛiḍ tamusni. Ma yella tesɛiḍ tamusni, donc yella usurdi. Ma yella usurdi, ur neḥwaǧ ara la Californie, ad naɣ yiwen n yacht. Ah, lilwam yella lxalifa d yifurni. Ha? Ad nerwi lḥut akked mulfarit ɣef yiman-nneɣ dinna. Eh ben oui. Anef-as di lvuṭ ad yetrafiki. Ma yella vraiment le titre-agi n Miss Algérie tewwiḍ-t-id s yeqfazam, s ṣṣifam, d acu am iniɣ, iḥaṣuy. Anṣuf yis-m quand même, ha? Ad neskwat yiwen uruci. Nekk d mmi-s n udrar, ha? Ssneɣ ad ṣeggdeɣ, mais j'ai jamais pêché. Mais je te promets, am d-ɣniɣ tizlatin n Meɛtub akked Ɛli Ferḥati, ha? En attendant, ahat, amer lḥut, aḥewtiw, ad yecaviri. En attendant, c'est pas grave. Imi yid-m i icab yiri, icab wenyir akked yiri.